doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot Marede mahitasian buku ede nomor 20 ayat sadaro di ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jahoba do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha nasumurung do sude akka na mangalu salsa. Hot do baritanai ro di saliling-liling na. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan, nabadia doho, pardosa do yang gohami. Alai diondingi ho do aka namarhaposan, jala nama porus tuho. Alani i rohami tuho, mangasahon asini roham. Sai unang tulak hami sian jolom, akup ni i lehon dihami roha nagirgir tumangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomo ni roham. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amen.
Tangiho kamu mapatik ni debata di minggu 20 dung Trinitatis,on ima sian konfesi tahun 1992. Taha porseai jala taha tidak kondo, sada do debatata jala huhut sitolu sada do. Ima debata ama, debata anak, debata tondi porbadia. Na ditubuhon amaido anakna sian hadirion na sandiri, sian mula ni mulana ro di saleleng ni leleng na mando. Suang songon amai na somar mula na somar ujung, suang songonido anaki. Suang songoni musedo na somar mula jalan na somar ujung do tondi porbadiai, ima na borhat sian debata dohot anaki. Marhite-hite podaon, taalo jala tatulak do pangatusion namandok, holan sada do debata, manang Maha Esa, di bagasan pangatusion namangarajumi, natumoru do anaki dohot tondi isian amai. Taalo do huhut poda namandok, ia hadirion ni sitolu sada, ima debata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot ina tondi porbadia. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Topoti madosata. Ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung. Napungu dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Sai asima roham mida sandok bangso nami. Sesa madosanami saluhutna. Sai sungguli marohanami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin.
Tabegema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Satokinondo hutadikoko. Alai papungu-pungu kumaho muse marhite-hite aka asini rohagodang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite denggan basa saleleng-leleng na asyaku ho. Nina Jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggu 20 dung Trinitatisom. Ima sian pesalmen 110 sia, ayat sia ro di ayat saplonom, margati sorin mahita majahasa. Marhite-hite aha tarpa botor doli-doli lakana, molo di pahombar-hombar tuhatam. Nunga hupajob hatami di bagasan rohaku, asa unang mardosa autuho. Nunga di pajojor aka bibir hon sude uhum, aka naruar sian pamangan mi. Sai papikir-pikiroku do akka paretam, jala sai berengoku do akka bogasmu. Ima sahatna, martua ma akka natumangihon hatani debata, jalana umpeopsa. Amin.
Tahatidakon maha porseotai, songon na hinatidakon nidongata saha porseaon, disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di Purbadia, andorang soha bubuan. Ido tuhata, natumaon nabernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, natuat tuban nuatoru dung ditanom, namula mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, dohot di hasesaan di dosa, dohot di hataim namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Shalom. Tabegema titing di Huriata HKBP Ramangun, Minggu tanggal 17 Oktober 2021. Parmingguan di Huriata HKBP Ramangun. Parmingguan sadarion Minggu tanggal 17 Oktober 2021, dohot udutna ganuk minggu patupanma dipukul onom, pukul 10, pukul 10 pitu, 10 tolu, dot 10 onom 30 wib, dot ketentuan. Pada daya tampung di gereja olan 375 alak setiap parmingguan. 2. Ruas nanaing marminggu nunga manjalo vaksin paduaon. 3. Andorang sto masuk ke gereja jolo check-in di aplikasi Peduli Lindung dohot HKBP Ramangun. Dung keluar gereja diwajibkan maneken tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. Sude parmingguan di patupa tatap muka dohot live streaming. Partangyangan week Rabu tanggal 20 Oktober 2021 pukul 10 siang web, patupa ni Huriata do partangyang wek, marite live streaming atau YouTube, kian gereja. Sudah ruas ni Huriata asam mandoti partangyangi di Jabutabe. Panitia Natal 2021 do tahun baru 2022 HKBP Ramangun. Nunga terbentuk panitia Natal 2021 do tahun baru 2022 HKBP Ramangun. Susunan panitia Boy Madijaha di Arotas titing ni Huriata. Tuat tanah mamasu-masu sude panitia di pangabiosana bain sangat diguarni tuata. Rapat panitia Natal. Kamis tanggal 21 Oktober 2021. Pukul 10 siang, marningangan di gereja, patupan marapot perdana panitia Natal HKBP Ramangun tahun 2021. Pinangido tu sude panitia asam mandati rapoti tepat waktu. Pelian ulang tahun HKBP PA 160 tahun. Ombartu keputusan Sinode Distrik Walu DKI Jakarta, taringotu program kerja Distrik Marite Panitia tahun pemberdayaan naing patupaun kegiatan 160 tahun HKBP bersinar. Mardomo tusi di hari Minggu saderion tanggal 10 Oktober 2021 diganu parmingguan
papungu peleando kita tupak tu kegiatan ini. Penerima pelajar sidik khusus. Dibuka huriata do pangarajion kategorisasi sidik khusus. Syarat dot ketentuan bohima dijaha di arotas titing manang web HKBP Rawamangun. Formulir bohima di jalos dan kantor sekretaris gereja. Pendaftaran dibuka mulai Senin tanggal 10 Oktober 2021. Jalo ditutup Minggu tanggal 1 November 2021. Titing Neng Marbagas, Titing Perjolo, Neng Jalo, Manjalo pasu-pasu perbagasan ma, Doli Roy Utauruk, Guasni HKBP Ramangun, Wik Kampung Pertanian, Anak ni Amata, Robert Utaruk, Tubuh ni Inata, Isbet, Rita Boru, Tampu Bolon, Dot Orana, Norince Idel Kit Borus Tagala, Guasni GKPI Cianjur, Mula-Mula Resort Tagala, Boroni Amata, Buhit Tagala, Tubuni Inata Rista Boru Purba, Pamasu-masuan hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2021 pukul 8 WIB di Gereja HKBP Ramangun. Naing Manjalo pasu-pasu perbagasan ma, Ropendi, Gandi, Ganda, Sari Turnip, Guasni HKBP Kota Bumi, Lampung, Anak ni Amata, Ospen Turnip Nahinan, Tubuh ni Inata, Rusmi Boru, Ipakar, Hot Orwana, Samanta Hotma Borus Pilitonga, Guasni HKBP Ramangun, Wik Utang Kayu, Kayu Manis, Boroni Amata, Ramses Ritongan Nahinan, Tubuh Ninata, Nurhana Boru Sitohang, Pamasu-masuan hari Sabtu tanggal 30 Oktober 2021 di Gereja HKBP Kota Bumi Lampung. Kuatama nama masu-masu Parsaripena Sida, Gabe Parsaripena Tenggan di Tonga-Tongata, terlebih di Jolonitwata. Meninggal dunia. Nah di hari Kamis tanggal 10 Oktober 2021, Nang Jumolo di halap tuata salak amar ruas ni uriata, marisi parulian selamat terus, umur 50 tahun, ina baluon ni inata, diurma alamna, nainggolan, alamat Jalan Kayu Jati 2 nomor 10, Ramangun, Wik, Kayu Jati Sunan Giri. Kemudian hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2021 di TPU Sandiaga Hill Karawang. Kuatama nama ngaleon gogo dot pangapulen di keluarga Namarsi tahun ini. Pelayanan dewan-dewan. Dewan Marpria. Bulan musik seksi musik. Seksi musik Dewan Marpria Patupaon bulan musik 2021, bulan musik di Patupa mah taleleng bulan Oktober on. Aka kegiatan na pinatupa ima Perjolo malam puji-pujian. Malam puji-pujian di Patupa Ganup hari Minggu tanggal 3, tanggal 10, tanggal 10 Oktober pukul 10 siang. Acara di Patupa secara live streaming marhite channel YouTube HKBP Ramangun. Sudah ruas ni huriata asa mandoti malam puji-pujian ni. Puncak bulan musik. Puncak bulan musik di Patupa ma hari Minggu tanggal 24 Oktober 2021. Sudah permingguan dilayani seksi musik. Permingguan pukul 10 dilayani musik orkestra. Jala di permingguan pukul 6, pukul 10 tolu dot 10 web tim musik full band. Di sude permingguan papungu pelean dohita aporluan manuor organi huriata.
kelean dot aka udut-udut dibuat tajahama yarotas titing nang di parade di uriata. Ipasu-pasu debatama barita masa dohot bulan akasi patupata wain sangap di guarna. Tongon nima titing di uriata minggu saderion oras. Sonang maruhata martangi yang mahita. Damini debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami nanami nang dihita saluhut na horas madihita. Hata ni debata nama makulingi hita di bagasan mingguta manugutun. Imana tersurat di Evangelium Lukas bidu 10 sada. Mamuka maisian ayat 27 roh di ayat 20 lalu. Evangelium Lukas bidu 10 sada ayat 27 roh di ayat 20 lalu. Songonomma na hatan debata na tersurat di. Di nama katahon hatai ibana. Di pagugu sada parapuan sia tonga-tonga ni natoropima suarana. Nin nama madok ibana. Mertua ma nama nubuhon jala napa bongot. Napa bagotto. Alai ninna ibana ma. Mertua ma aka naubege hata ni debata jala naupeusa ima sahatna di hamu amanami nanami nang dihita saluhutna ragam di patupa jolma asa dapota tua ibana audak kuboto manugutun raju maddo mertua hamu amang inang. Arong do tua di hamu. Manang ubelga do ungut-ungut siat tua. Ubelga orang-orang siat tua. Apakah kebahagiaan menjadi milik kita saat ini? Apakah kita dalam suasana bahagia saat ini? Atau kebahagiaan yang bagaimana dalam hidup kita yang bersifat temporer, atau kebahagiaan yang menjamin kehidupan kita selama-lamanya. Ala godang do jolma dang otik jolma memposisi hotuai marhite akka nabui ukuron isarana. Dihilala, dirajumi ibana, mertua ibana, dapota tua ibana, mologok sopona mananggok artana. Molo nga gudang nga. Ala adong do jolma marsahit, hitir-hitiron, molo suarok hepeng di katong na. Melubuk-lubuk terotok na. Manang tua na songod dia. Adok kalak di bagasan nguluna.
mertua dihilalai bana molo sopar manang gudang yanakon namar baho pudok lan nasing. Adok kalak mertua dihilalai bana molo nung amar pangkat. Sudi posisi hatuaun na didok na pikiron nak kini parsatoki na doi dang menjamin tu ari marsogot. Bahasa songoni amanginang moloi daud tak natadok mertua alani arta badak tarbaik kita molo ngapos tang amatai sonabui tarbain BMW na tinuhornai buadonna tutorunitano manang tuben magijang ambui molo didok alani parianakon ai jok do marungut-ungut so muli anakon mangorong-orong dung muli tong do mga piyad do hita alaha dung marhasotan yanakon masuk matu fase persoalan yang berbeda. Dia mai akasudut nau poso pitor keperbedaan diri do. Berbeda mah di jolo ni na tua-tua panirang-nirangon. Tak tua be dihita balik saha. Aima amang padita lam tua iba lam gurang si parukil honoton. Pangkat. Ayo mah molo pangkat do posisi kebahagiaan ta aborat. Ala songon sorha roda pada tidur nama nguluon. Sipata hita digijang, sipata hita ditoru, olandang marpangkat bebana ai mamang. Itor di posisi dongat beba hola sohudul be di jabatan niadui. Amang inang dohot dihita saluhut na dak tua na songoni na didok Tuhan Yesus di bagasan ngolu niakan aporsea ala marhite hata ni debata manuguton taida ragam na dipatupa Tuhan Yesus salah satu na dipatupa Tuhan Yesus ima pamalupon sahala dana nangungu. Di mana melalui firman Tuhan saat ini kita diajak untuk melihat bagaimana karya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada satu orang anak yang bisu. Bukan karena penyakit tetapi karena kuasa iblis ada di dalam dirinya. Dung dipatupa Tuhan Yesus tarhalomong longang marohani nasida mengida kemampuan terpesona ma akan atoropi terpesona masa luhutna bah aido HP duk terpesona nasida tang fokus be di akka na dipatupa Tuhan Yesus dohot panadaw taringot Tuhan Yesus adong ma songon hatan debata sada parapuan marsuara nagugu. Suara nagugu laho madok sidohonon memuji do manang mangidodo, manang mangorong-orong do, manang pamujion nasala do. Di dalam kehidupan kita seringkali kita menyuarakan suara yang keras ketika kehidupan itu menghadapi masalah. Ketika kehidupan itu dibenturkan dengan persoalan-persoalan. Songo perempuan on
marsuara nagugo do ibana. Maka mulate hot sa sitong nasian ias ni rohana akapabahenan ni debata, akapabahenan ni Tuhan Yesus halongangan ni. Kehidupan kita juga dipanggil demikian. Mari kita menyuarakan dengan suara yang nyaring, memuji-muji debata. Dia kapabahenan ni debata. Napa dua hon gabe salah do pamujion nai, gabe salah do suara nai, dang dopak debata diarahon pamujion nai alai dopak ni inani Yesus. Molo didok di bahasa berbahagialah ibu yang melahirkan kamu, yang menyusui kamu. Bahasa ibu yang melahirkan kamu dan menyusui kamu. Asalah be. Omma nagabe gobarat di bagasan nguluta. Amanginang. Hatua usongo dia do, tua na songo dia do. Tua na mana dade batado. Manang tua na asing. Memang di bagasan nguluta selalu do jot jolma di bagasan ngului sadiri madok di bagasan nguluna mertua ho amang bah songonon hasea ya anak komu mertua ho inang bah sukses sekolah ni anak komu mertua ho amang bah dapo tak karejo nadinggan ni anak komu. Bahasa dang didok mertua ibana, mertua anaha. Bahasa ikutuna torasna hape dukarejo ibana. Cukup maholan gaji pertama tu bapak dah, marang tua mak. Gaji kedua, nggak usah lagi sama aku lah mak, sama aku lah pak. Nah, hape holak kata tua gudang naro tu amatai marang tu inatai. Hape perbuena. Tangarong be, olak ni sahali do, olak ni gaji pertama do. Ido inang, manang terus do lihat gaji na tu hamu. Manang holan na parjolui do putih kon. Hape hata ni halak, gasumsi ni halak, ngegudang dapok muate. Ai songono puang, di karejo di BI do anak komu. Manang karejo di situasi nabelga madapoton gaji nabelga do anak komu datuk saudara gudang dapokmu inna. Apa dak kaya dilihat tu makna, dak kaya lihat tu bapak nak. Kalau na perjului do, asumsi orang sudah banyak. Itu adalah kebahagiaan yang diasumsikan yang salah. Martua na manubuhon jala na pabagot ho menyusui engkau. Tading mapanadao taringot tu debatana mangalehon huaso tading mataringot tu ulaun ni debatana patupahon halongangan. Ola nalani mangida aportibion amanginang di jodoh hita di bagasan ngoluta unang lilu hita. Jangan di dalam hidup kita ini kehilangan kebahagiaan karena kebahagiaan sesaat. Jangan di dalam kehidupan kita ini kehilangan pengharapan, kehilangan iman, kehilangan setiap penyembahan hanya karena doa-doa kita mengalir untuk jasmani atau sesuatu yang sementara.
Alai naing ma di bagasan ngolutta. Songona di suarahon ni Tuhan Yesus. Alai ninna ibana ma. Martua ma akan nau bege hatani debata jala nau peusa. Berbahagialah orang yang mendengar, menerima, menghayati firman Tuhan. Bahasa songoni. Hatu songo dia do majalo hatan debata. Kita harus berangkat dari Roma 10 ayat 17. Iman timbul dari pendengaran akan firman Tuhan. Tadaut tama sian nau bigi hatani debata ido tubuh mahapur siauta ido tua na parjulu. Raju mata na parjulu sahali dapota tua hita ala hot hapur siauta. Orang yang berbahagia itu di dalam hidupnya adalah ketika imannya tetap, ketika imannya bertumbuh, ketika imannya, kebahagiaannya tidak ditentukan oleh apa yang dia dapat, apa yang dia nikmati, apa yang dia makan, apa yang dia miliki. Dangi. Marpepeng do hapor siauta molo tau kurdo kebahagiaan manang tua di bagasan ngoluta holan marhite napor tibion. Alai dido ditiki hot hapor siauta ido tua nau marga. Napa dua hon bertua ma akan nau begi hatan debata bahasa songoni. Hatuau nadong di bagasan hatan debatai mabahen bah molo halat na bawas manurus madihilalai bana tabuma. Kalau orang yang haus tiba-tiba minum air sejuk, dia rasakan dari kerongkongan yang kering mengalir air itu, sejuklah dia rasakan dalam hidupnya dalam menikmati air yang dia minum. Ido hatani debata. Manurus matu bagasan ngoluna. Tang rajuman nibana be persoalan naroi gabe buben nama caiborat di bagasan ngoluna. Alai di daibana mahatani debatai mangalehon gugu, mangalehon pangapulion, mangalehon pos niroha. Tak parsatokinan. Firman yang ditabur itu, firman yang kita terima itu memberikan kesejukan. Tak kalau dibagas joro amanginang. Ketika kita mendengar firman Tuhan dalam gereja ini, hanya di dalam gereja ini kita sejuk. Tidak. Setiap hari ketika firman itu kita terima, maka kesejukan itu ada dalam diri kita. Jadi moloso adong kesejukan di bagasan rohana dung majalohatan di bata, namar sahid mai, cipareso mai, iedo sahidna. Molotong do marsi gorgor ate-atena, moho pikiranna, dak tenang ibana atik maun. Dibolis do nama rasar di pikiranna do di ate-atena. Eko boi do hita madok lahone bolis. Ala-ala buhud do. Napa toluhon martua ma akan au bigi hatan debata nama do di son. Todi parbadia mengula marhite hatan di debata paubahon. Dohot manggogohon akan naporsea. Karena di dalam kita menerima firman itu, seturut juga ikut roh ada di dalam firman itu bekerja.
dalam hidup kita. Odo manginang. Todi ni debatai di bagasan hatai songon nadiro di Yohanes dimulanai nunga adong hatai. Dangi nabar tudu-tudu mai Kristus do hatai. Todi ido hatai. Diala molo di jakuk kalak hatai, di peop hatai, maka todi i Myanmar di bagasan ngoluna. Amanginang. Macer gado HP hatani debata. Tahasi holi mahatani debatai. Asa idautta tua ni halak nama nangihon hatan debata. Banyak sekali kebahagiaan kita ketika kita bersekutu, mengandalkan, bahkan mempergumulkan firman Tuhan itu semua. Maka banyak hal yang dapat kita petik sebagai kebahagiaan-kebahagiaan dan dikuatkan dengan Roh Kudus. Berbeda dohot kebahagiaan ni portibi. Tua ni hasianganon. Molo tua ni hasianganon. Parsatokinan do. Idaota hira namar tua hita. Hape boido. Hamaguan. Idaota songon nadapo tak kita. Boido luangan. Sudah nitikion. Tado. Alani songon hata ni debata na parpudi di ayat 20 walui dohot 20 pitui unang ma terpesona oleh sesuatu di dalam dunia ini tetapi tetaplah fokus di dalam firman Tuhan. Asa mertua hita di nama bigi hatan debata dohot nau peop hatani debata ai marhite nama jakon hatani debata ido sulu-sulu ni patta hati yuron di bagasan dalan ningolutta. Sulu-sulu ni patta asa ulang lilu hita. Asa ulang tinggal kita. Asa hot hapur seota. Atau peop mahatan debata naum dibegemi jala parhusor-husor ma di bagasan roham uhud diulahun di bagasan ngolu dapotan tua ma hita saluhutna. Amin martangnya kita. Mauliati mali Tuhan dia kapasupasum napinalu mehommu di bagasan ngolu nami na mengalehon ari nadinggan akan narikot di bagasan ngolu nami hama malum lasni roha dohot lan nasing. Wilalahami saluhutna Tuhan dang i hatuaun nami ima molo saur hami rab dohot hatam jala hatami gabi sulu-sulu di bagasan ngolu nami upeo pami di saluhut parlakan ni ngolu nami. Ala di bagasan hatamido jupak kami hati goran apul-apul pamujion paingot pasunggulhon dohot mamicak kami. Alani Tuhan leho matodim to di parbadia asa tarbaik kami pausor-sorhon hatami nagabe hatuau dihami. Ubah kami saluhur ruas ni huriam ya kaulau nasida siganu pari pasu-pasu manasida Tuhan. Pasu-pasu akai anak konami natongon sekolah homa Tuhan na mangalihon habisuhon homa na mangalihon hapistaran asa tarpayuhut-yuhut nasida
Persikolaan nani huton nasida, nani dalani nasida, gabi habisu hapistaram mari nasida, lahu mandapotor napi narsitana. Dia kaya nakon nami naung sun marsikola, mangaluli parkarejuan, patudu matuhan parkarejuan nadenggan. Dia kaya nakon nami naung gog umur nasida lau marhok ripe, pos dorohanami di panari honomu, lehonomu do rokap di nasida, asa marulup-ulup nasida li Tuhan. Nang ubuak kami diaka yanakon nami nama kirim di parbue ni bortian. Pasu-pasu ma Tuhan, lehon maha seorang ni danak, hatataba ni bilangan di tonga-tonga ni keluarga, asa marulup-ulup nasida. Nang hubuak kami, akar ruas ni huriam na dibagasa parsahiton, ima arga simanjuntak, tupak hatorangan panggabean, kesiana boru tapu bolon, Windy Astuti boru panjaitan, Sihar Ida tapu bolon, Jonathan Carter Hutasoit, Catherine Saputri Napitupulu, Padita Usator Simanjutak, Padita Tulus Karya tapu bolon, Tupal Nenggolan, Beni Daniel Marpaung, Nyonya Simarmata boru Simangucong, Nyonya Sintua Lumbaturuan boru Tasoit, Nyonya Situa Marbun boru Nenggolan, Siti Bonur Tianipar, Bahdar Tambunan, Ferdinandus Tampu Bolon, Nyonya Purwa Borus Tumorang, Amang Situa SP Hutasoit, Nyonya Siahan boru Sitanggang, Inang Florida boru Manalu, Las Maria boru Panjaitan, Naomi boru Sianturi, Andar Sidabalok, KM Sihombing, Nyonya Simanjuntak boru Napitupulu, Dame Herlina Sinaga, Nyonya Sintua Jenenggolan boru Silalahi, Roma Sirait, TP Simanjuntak, Nyonya Baster Manurung boru Arwan, Nyonya Pangaribuan boru Simangucong, Loise boru Siregar, ale debata Jahoba pardenggan bahasa, horo pangubat na sumurung, tuhoro hupasatami, akamanami nanami nang nahuhahulungi hami, napeak di bagas parsahiton, asalehonomu maali Tuhan, hama malum jamaomu manasida, lehonomu mahagogoon, pasu-pasu nasa tindakan para medis, dohot akka ubat na dipangan nasida. Homa Tuhan, inganan pangalualuan nasida. Soang-songoni na dibagasan habot ni roha, dina jumolo sada ama siatonga-tonga ni huriam, nang siatonga-tonga ni keluarga, Nyonya Sitorus boru Nenggolan, dina jumolo amanami amang marisi parulian selamat Sitorus, sian wik Sunan Giri. Debata pardenggan bahasa, apuli mainan namion, tukoli togari nasida hot di bagas apa kirimonna, asa tarapul nasida diaka pasu-pasum tujuluan niarion. Debata pardenggan bahasa buah kami huriam HKBP Rawamangunon. Saluhut akapakubasion ni huriam. Saya tahu magabe hasangapon di goarmu nabadiai. Las ni roha di ruas ni huriam. Pasikop masaluhut pamujioni. Buah kami negara nami di saluhut panggonggomi negara nami. Adi Jahoba debata. Oma na mga leong bisuk. Homa na mga lehon, roha na patas diaka haputusan, asa mardongat to biar midaho. Hubuak kami nang huriam HKBP hatopan, dina
minggu-minggu naneng roh patu pahon rapot padita hatopan ali Tuhan Jehovah patulus masa luhut na merdalan dohot denggan asa lam tu hebangna pakuwasion ni huriam hakabipe sahat tuhoma Tuhan parsobaun nami di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tapuji matu hata marhitede nomor 20 lalu ayat sada huhut papungu peliak kita. Radi mahita jongjong sa Pasap mapiliata tuaru pendebata tapauduk maruhata martangi yang mahita. Ali debata manamina di bana gijang. Hodo haroran ni saluhut silen lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasyak kami pelenon. Pati bulhon harajaunmu di tengah-tengah ni huriam dohot di porti bion. Buhai marohanami mar hite-hite tordim. Asalam hutadahami godang nisilan lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Dia manamina di banagijang sai pinarbadia maguarmu. Sai ro maharajaunmu. Sai saud malomoni roham di banatongon songon na di banagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sai sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debatamu lakmamu di bagasan. Dami dohot lasni roha. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatamaho. Di sodakut Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di repakut Tuhan debatama buhina tuho. Jala di parsaur humada mena tutodim. Amin. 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 Di hamu amanami inanami nang dihita saluhutna hami sadok parhobas ni huriata di bagasa manuguton padita situa pemain musik song leader nang multimedia madok selamat hari Minggu ma dihita saluhutna Tuhan mamadongani hita tetap mahita menjaga kesehatan melalui prokes kesehatan. Di pasu-pasu Tuhan mahita salutna. Horas.